Ameno, ameno, latirei, latirei, doni me, ameno, omannare i perrabi, ameno, timere, timere, matirei, matirei, ameno. 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Aller applaudissamment bien sûr, belle cause à tous, rigalez-vous. On se retrouve tout à l'heure. Aller ben ! Aller ! Aller ! Aller ! Aller ! Ameno ! Aller, but good ! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.